Сторінка 55. Running. Біг. Running. Біг. Swimming. Плавання. Swimming. Плавання. Riding a bike. Їзда на велосипеді. Riding a bike. Їзда на велосипеді. Hockey. Хокей. Hockey. Хокей. Chess. Шахи. Chess. Шахи. Riding a horse. Їзда верхи на коні. Riding a horse. Їзда верхи на коні.